Ba. Ba. Bi. Bi. Bu. Bu. Ka. Ka. Bi. Ka. Ka. Ki. Lakasan mo. Kino. Ki. Lakasan mo. Ka. Ka. Ki. Ki. Ko. Ko. Very good. La. Da. Da. Di. Da. Di. Di. Do. Do. Very good. Ga. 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 Gi. Gi. Go. Go. Very good. Ha. Parang Ha. huminga ka. Ha. La. Ulit. Ha. He. He. Ho. Ho. Sabay Barbara. Oh. La. La. Ulit. Alam mo na nga to eh. La. Le. Le. Lo. Lo. Ano na yan eh. Ma. Sige. Ah. Ma. Me. Me. Mo. Mo. Very good. Na. Very good. Ah. Na. Ne. Ne. No. Nyo. Very good. Yay! Bigyan ako ni Teacher Award. Next. Nga. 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 Nge. Nge. Ngo. Ngo. Very good. Na. Pa. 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 Pe. Pe. Po. Po. Very good. Ra. Oh, galing nga. Ra. Le. Le. Lo. Re, anak. Hindi le. Re. Le. Re. Re. Ulitin natin. La. Ra. Ra. Re. Re. Ro. Ro. Very good. Sa. Okay. Sa. Se. Se. So. So. Oh, Yay! alam mo na nga yung iba eh. O, ito. Ta. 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 Te. Te. Tu. Tu. Very good. Wa. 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 We. We. Wo. Wo. Very good. Ya. Ye. Ye. Yo. Yo. Palakpakan! Galing ng ate ko ah.